Nakon što Halil spasi Zeynep na ulici, on joj govori da je sve u redu i sada je niko ne može povrediti. Njoj bude loše u jednom trenutku i njih dvoje sedaju na klupu. Zeynep govori da se plaši Bulentovih postupaka nakon ovoga, jer će on uraditi sve kako bi joj napakostio. Halil joj govori da ne brine više o tome, jer je Bulenta stavio na mesto odakle ne može izaći, time što ga je prijavio policiji. Ne znamo da li Halil još uvijek drži Bulenta ili ga je stvarno prijavio policiji. Songul zove Erena i govori da odloži današnji sastanak, jer ne mogu doći. Eren pita šta se dešava, jer mu niko ništa nije javio, ali tada mu Songul kaže da pita lično Halila. Po povratku u vilu, Halil se lepo ophodi prema Zeynep, a ona mu se zahvaljuje time što je bio uz nju svo ovo vreme dok joj je bilo loše. Halil odgovara da samo radi ovo da bi se iskupio za svoje postupke, jer je zbog njega bila povrijeđena. Eren ubrzo dolazi u Halilovu kancelariju i pita ga zašto su otkazali današnji sastanak. Halil kaže da je danas imao mnogo važnija posla od toga. Eren mu tada kaže stvar koja će Halila postaviti u veliko razmišljanje, a to je da je njegov bes izgleda nestao, a da je počeo milostivo da se ophodi prema Zeynep. Halil ne može da podnese te reči. On viče na Erena da samo radi ono što mora, te izlazi iz kancelarije. U međuvremenu, Songul odlučuje da se reši Zumrud po bilo koju cenu, jer je ona žena koja joj jedina može naneti zlo u ovoj vili. Songul krene prema Zumrud, ali tada vidi Zeynep koja ide ka kući. I Songul odluči da se povuče, ali neće odustati dok ovo ne reši. Tula i Merve rade sve poslove po vili što im Songul naredi. Songul ulazi u svoju sobu i vidi kako Tula je čisti, ali nije zadovoljna time. Nešto kasnije, njih dve završavaju smenu i dolaze u kuću umorne. Gulhan donosi kafu njoj i Halilu u njegovoj kancelariji. Ona mu govori kako je napokon postao onaj stari Halil koji je milostiv i dobar prema svima. Halil to ne želi da sluša, te odlučuje da ode kod nekoga koji je uvek razumeo njegove brige. Halil odlazi kod jednog starijeg čoveka kako bi se ispovedio za sve što se dešava i našao odgovor na svoja pitanja. Taj čovjek mu govori da se nisu vidjeli 15 godina. Halil mu govori da je uradio sve što je morao kako bi osvetio svoje roditelje. Međutim, taj čovjek vidi da nešto nije u redu u njegovim očima. On mu govori da bi voleo da je još uvijek onaj stari Halil, ali Halil to ne želi da prizna sebi. On misli da je sve u redu sa njegovim ponašanjem, te odlučuje da ipak ode od čovjeka, ne govoreći za svoje probleme. Ali kao i uvijek u životu, čovjek može pobeći od ostalih ljudi, ali ne može od samog sebe. Suna dolazi ispred Jusufovog restorana i govori mu kako Guče nije devojka za njega. Jusuf je iznenađen ovim što čuje, govoreći Suni da je Guča jedna dobra duša i da niko nema pravo da priča o njoj nešto tako. Suna sada shvata da Jusuf zapravo voli Guče i ne zna šta više da uradi kako bi bila njegova. Nakon toga, Osman pita Jusufa da li mu je majka dala zlato kako bi vratio jedan deo duga, ali Jusuf ne želi da prodaje zlato kako bi vratio dug. On radi i drugi posao uveče koji niko ne zna, te govori da će naći način da skupi novac i vrati sve. Uveče, Jusuf treba da krene na drugi posao, a Guča mu spremi hranu. Mislimo da se njih dvoje sve više zaljubljuju, ali jedina prepreka im je Hakan. Guče vidi kroz prozor da Hakan opet prati Jusufa i odlučuje da krene za njima. U jednom trenutku Jusuf shvata da ga Hakan prati i staje iza jedne kapije. Tada Jusuf uhvati Hakana za kragnu i pita ga zašto ga prati cijelo vrijeme. U tom trenutku se pojavljuje Guče koja pokušava da ih razdvoji, ali Hakan gurne Guče koja pada na pod. Jusuf se tada obračuna sa Hakanom, ali Hakan izvadi bodež i povredi Jusufa. Zeynep uveče dolazi u Halilovu kancelariju, govoreći da je spremna da se sutra vrati na svoj posao, jer se osjeća bolje, ali da će krenuti sa lakšim stvarima. Ona dodaje da mu je mnogo zahvalna na svemu i da će se držati podalje od problema, jer mu ona nije neprijatelj. Halil joj ljutito nakon svega što se danas desilo, govori da on vrlo dobro zna komu je prijatelj, a ko neprijatelj, te da ona ne mora da se brine za to.
Nakon tih reči, Halil govori Zeynep da spakuje stvari, jer se sutra seli odavde. Zeynep je zbunjena jer ne zna šta se dešava. Ona pita Halila gde ide, a on odgovara u magacin kako bi spremila proizvode koji će se slati odatle na prodaju. Zeynep nije drago što to čuje, jer ona mora da brine o svojoj porodici, a pogotovo baki, a sada je Halil odvaja od njih. Sutradan ujutru, Zeynep poljubi Zumrud i izlazi iz kuće rano dok svi spavaju. Čemil je odvodi na mesto gdje je Halil rekao sa spakovanim koferima i govorio je da se pazi, jer se još uvijek nije oporavila. Zeynep se zahvaljuje Čemilu i govori samo da pazi o njenoj porodici. Gospodin Ahmet je zadužen za Zeynep dok se ona nalazi u magacinu. On dobija sva uputstva od Halila kako da brine o njoj. Halil mu kaže da vodi računa, da pije vodu i jede, jer mu je Ahmet već preneo to da Zeynep nestaje sa radom, pa čak ne uzima ni čašu vode. Ona u jednom trenutku odlazi u Ahmetovu kancelariju, jer je završila posao, ali tada joj biva malo loše, te uzme čašu vode. U međuvremenu, Zumrud ne može da miruje i želi da potraži Zeynep. Ona izlazi iz kuće, ali Selma je sustigne, te nazove Zeynep na video poziv. Nešto kasnije, Ahmet donosi hranu Zeynep, jer vidi da nije baš najbolje, ali sve je to na Halilovu inicijativu, jer on ne želi da joj fali dlaka s glave. Ovaj potez je Halil morao da uradi, jer kad god vidi Zeynep u dvorištu, u njemu se bore dva čoveka. Jedan je taj koji još uvijek želi osvetu, a drugi je zaljubljen u nju, pa mu čak to stvara problem i sa poslom, jer ne može da se fokusira. S druge strane, Gulče vodi računa o Jusufu. Ona mu previja ranu, a Jusuf želi na svaki način da se osveti Hakanu. Gulče moli Jusufa da ništa ne radi, jer će njen otac poslati svoje ljude i uvući ih u još veće probleme nego što su sada. Njih dvoje silaze da ručaju, ali kriju od porodice da je Jusuf ranjen. Jusuf kaže Omeru da danas neće doći na posao, jer se osjeća malo loše, te odlazi u sobu. Gulče odlazi po lekove za Jusufa, ali njen telefon ostaje u sobi. U tom trenutku Hakan zove Gulče, a Jusuf se javi i čuje da Hakan želi da se reši Gulče. Jusuf tada ne može da miruje, te odmah zove policiju i prijavljuje Hakana. Vidimo da Suna želi da se uplete u ovu igru sama i ona prati Gulče gde ide. Ona misli da Gulče uzima test za trudnoću u apoteci, te odlazi i pita apotekara šta je uzela komšinica od lekova, na šta on odgovara samo lek za bolove. Nakon što se Gulče vrati kući, ona vidi da policija dolazi pod rotacijama i ispred njihove kuće privodi Hakana. Ona odmah odlazi kod Jusufa, govoreći da će sada situacija biti još gora, ali Jusuf se ne boji ničega i spreman je da se sukobi sa svima kako bi zaštitio Gulče i održao svoje obećanje. Jusuf tada odlazi do policijske stanice, ali tamo ga sretne Hakan koji je pušten na slobodu jer je bio samo na razgovoru. Jusuf govori Hakanu da se pazi jer se on ne plaši ničega i uradit će sve da zaštiti svoju ženu. Sve to vidi Suna, kojoj ovo postaje sumnjivo. Selma je jedina koja čuva Zumrud i radi poslove po kući. Njih dve su napolju i sede na klupi pričajući o Zeynep, ali tada Songul želi da se reši Zumrud jednom zauvek, te uzima kamen i pogodi bokal vode koji se razbije u kući kako bi odvukla pažnju Selmi. Songul dolazi do Zumrud pružajući joj ruku i govoreći da će je odvesti kod Zeynep. U međuvremenu, Halil dolazi u magacin kako bi posjetio Zeynep. Naravno, on joj govori da je razlog posjete to da imaju neke stvari od prošle godine da se urade, te da će ona biti i za to zadužena. Zeynep mu kaže da će sve uraditi i do sutra će se vratiti u kuću kako bi se brinula o svojoj porodici. Halil joj tada govori da se najmanje 7 dana neće vratiti kući jer je spremio još posla za nju. Ona mu ljutito govori da ne može ostaviti svoju baku samu, a Halil joj kaže da će Zumrud biti zbrinuta na najbolji mogući način. U tom trenutku Selma zove Zeynep govoreći joj da je Zumrud nestala. Da li će Songul uspjeti da dovrši svoj plan i da li će Halil pomoći Zeynep da nađu Zumrud?